Ech wëll e puer Wuert soen, nodeem d'Réis geschwat huet iwwer d'Sozialversécherung, iwwert d'Léin an iwwert d'Aarbechtsrecht, well ech mengen och, dass mer do viru groussen Ugrëff stinn, déi mer an Zukunft mussen zesummen ofwieren. Firwat ass de Juncker a mat him csv esou staark fir den Index? Firwat versteift en sech op deem Thema Index a léisst esouguer eng Tripartite op deem Thema platzen? Et ka jo wuel kaum sinn, datt en der Meenung ass, den Index wier ze vill onsozial a sengen Auswierkungen, e giff deenen engen nëmmen e wéineg ginn, deenen aneren ze vill ginn. Oder et kann och dach net sinn, datt et ass, well de klengen Epicier ënnert dem Index leit, well do d'Uelegpräisser sech dran erëmspigelen an dann d'Léin an d'Lut klammen. Dat kann et dach net sinn. Ech mengen, wann ee wëll wëssen, ëm wat et geet hannert dem Index, firwat se sech esou acharnéieren mam Index, da muss een emol an den OECD-Bericht kucke goen, dee virdrun scho vum Treis ugeschwat ginn ass, deen am Mee dëst Joer erauskomm ass. D'OECD ass jo eng interstaatlech Organisatioun, déi de Staate Recommandatioune gëtt, wéi se hir Wirtschaftspolitik solle gestalten. Viru Joeren ass nach gesot ginn, dat wier alles Kabes, wat déi giffen do verzielen. Ewell gesäit een, dass lues a lues, Schrëtt fir Schrëtt, all déi Recommandatiounen, déi an den OECD-Berichter gemeet ginn zënter 10, 15 Joer, all zwee Joer un d'Adress vu Lëtzebuerg, da gesäit een, dass villes vun deem verwierklecht gëtt, wat do drasteet. A wann ee wëll wëssen, wat d'Zukunft eis bréngt a wat geplangt ass vun der Regierung aus, well si seet eis net, wat geplangt ass, si seet eis de ganze Projet net, et gëtt ëmmer nëmme stéckerchesweis de Projet presentéiert, da muss een zum Beispill kucken, dass an deer Etüd, déi elo dëse Mount erauskomm ass, den Index frontal attackéiert gëtt. Et gëtt gesot, et wier e staatleche Mechanismus fir d'Festsetzung vun de Léin, onafhängeg vun de Betriber, onafhängeg vun der Situatioun vun de Betriber, an e gëtt zesummen ugegraff mam Mindestloun a mam Aarbechtsrecht. Et gëtt festgestallt, d'Indexerhéijunge wieren déi eenzeg Lounerhéijungen zu Lëtzebuerg gewiescht an deene leschte Joren, plus ou moins déi eenzeg Lounerhéijungen, déi komm wieren. An et gëtt kritiséiert, wat jo kee Politiker hei géif schreiwen oder soen, et gëtt kritiséiert, dass den Index verhënnert huet, dass et zu Lëtzebuerg zu Reallounsenkunge komm ass. D'OECD schléit vir, den Index ganz ofzeschafen, an als éischt Etapp huet se déi selwecht, déi och den Här Juncker huet, e wëll d'Energie, si wëllen d'Energiepräisser aus dem Indexwuerekuerf eraushuelen, zesummen iwwregens, an dat seet awer och vill, mat de Präisser fir d'Iesswueren. D'OECD schléit vir, dat muss ee sech och emol eng Kéier iwwerleeën, aplaz vum Indexmechanismus zentraliséiert Lounverhandlungen anzeféieren, Lounverhandlungen, déi sech no der Produktivitéit, no der berühmter Kompetitivitéit an no der Nofro vun den Aarbechtskräften da sollen orientéieren. Am selwechten Zesummenhank gëtt och virgeschloen, de Mindestloun net méi duerch e Gesetz festzeleeën, mee duerch e Grupp vun Experten, déi dann och sollten no der ekonomescher Situatioun kucken an no der Auswierkung, déi esou eng Mesure hätt wéi de Mindestloun fir d'Astellungspolitik vun de Betriber. De Mindestloun soll och net méi un d'Duerchschnëttsléin ugepasst ginn an de qualifizéierte Mindestloun fir déi Leit, déi eng Ausbildung hunn, op d'mannst en CATP hunn, de qualifizéierte Mindestloun, dee soll ganz ofgeschaaft ginn, well dat wier eng staatlech veruerdnet Akommespolitik, dat hätt guer näischt méi ze si mam Schutz vun deene Schwaachen. De Mindestloun misst vill méi cibléiert ginn, vill méi sozial selektiv ginn. Ech soen dat, och wann d'Regierung seet, si giff net un den Index goen. Et muss een ëmmer awer dat do am Hannerkapp behalen, oder net, pardon, net un de Mindestloun goen an esouguer de Mindestloun wëll Ufank vum nächste Joer un d'Léin upassen. Et däerf een net vergiessen, dass esou Fuerderunge wéi déi do e Kontext duerstellen, en allgemenge Kontext duerstellen, logesch sinn, zesummenhänken an d'Zukunft wahrscheinlech och bedeite vun der Politik. Dat heescht, esou Fuerderunge riskéieren och iwwerholl ze ginn an Zukunft vun enger Lëtzebuerger Regierung. Zum Beispill war och déi Aktivéierungspolitik vun de Chômeuren. Dat berühmte 56 11, wou d'Chômeure méi op Trapp sollte bruet ginn, besonnesch déi jonk Chômeure méi op Trapp sollte bruet ginn, aktivéiert sollte ginn, dat war och am Ufank eng Fuerderung vun der OECD. Do sinn och Verschlechterungen agefouert gi vun de Leeschtungen, Proratiséierung vun de Chômage, vum Chômagegeld no der geschaffenen, no der geschaffener Zäit virdrun a Moossnamen och fir Leit laangfristeg a prekäre Beschäftegungsmoossnamen ze loossen, déi ënnert dem Mindestloun leien, fir déi jonk Leit ënner 30 Joer, déi dovu betraff sinn. Och dat alles hat zum Zil, d'Léin ze senken. Interessanterweis huet den Här Schmit e Samschden am Lëtzebuerger Wort zouginn, datt d'Patronen léiwer op esou Mesuren, déi jo de Staat bezilt, giffen zréckgräifen, wéi jonk Leit mat normalen Verträg anzestellen. Wat ass awer seng Konklusioun dorauser? An d'Lëtzebuerger Wort ameséiert sech am Fong geholl këstlech doriwwer, datt elo den Här Schmit, de grousse Kämpfer vum sozialistesche Kongress, den Held vum LSAP-Kongress, dann elo der Meenung ass, lo missten och déi normal Aarbechtsverträg méi flexibel gemeet ginn. Wéinstens wann een dat esou liest am Wort, huet en et elo wierklech esou gesot, dat musse mer dann nach gesinn. Mee d'Wort ameséiert sech doriwwer, datt och den Här Schmit elo wëll déi normal Aarbechtsverträg flexibiliséieren. Den Här Schmit fënnt elo anscheinend och, datt d'Sozialleeschtungen ze héich wieren zu Lëtzebuerg an e fënnt déi Pisten vun der OECD zur Aarbechtslosebekämpfung ganz interessant, oder op d'mannst verschiddener dervun. Ech wëll emol déi Pisten hei kuerz resüméieren, Verlängerung vun den Zäitverträg, méi einfach Kënnegungen ouni den Zwang ze hunn, d'Sozialpläng ze verhandelen, Proufzäite bei den Aarbechtsverträg verlängeren, d'Chômage-Indemnitéiten erafsetzen an den Zougang vun den Jonken dozou erschwéieren. Dat also wat beim 56 11 Gesetz duerch de Protest vun der Jugend net gelongen ass. D'Sozialleeschtunge kierzen a se vum Mindestloun lasskoppelen, d'Sozialleeschtungen un d'Aarbecht bannen, d'Chômeure méi aktivéieren. Do kann een da gespaant sinn, wat der Pisten dann elo fir den Aarbechtsministère an Zukunft déi interessant sinn. Mee ech menge bei all deene Pisten geet et och hei ëm eng Senkung vun de Léin an drëm, d'Positioune vun de Patronen ze verstäerken. An datselwecht ass am öffentleche Secteur geplangt. Do geet et net méi ëm eng OECD-Etüd, mee do geet et ëm Propositionen, déi um Dësch leie vum Minister François Biltgen a vun der Madame Modert. Do geet et ëm d'Afréierung vum Punktwäert beim Stat, wat bedeit e Stëllstand vun de staatleche Léin während deenen nächste Joeren an esouguer, wann een d'Indexmanipulatioun mat a Betracht zitt, e Réckgank vun deene Léin, och vun deene klenge Léin, an doriwwer eraus eng ganz Partie vu strukturelle Reformen, Aféierung vun engem Stage beim Stat mat enger Indemnité de stage, dat heescht eng prekär, e prekäert Aarbechtsverhältnis, fir iwwerhaupt emol beim Stat eranzekommen, dono eng Ofsenkung vun den Ufanksgehälter un de Rapport hiérarchique, wéi en 1963 bestanen hätt, dat war wéi d'Ufanksgehälter nach ganz kleng beim Stat waren, Aféierung vun engem allgemengen Niveau beim Stat, Avancementer nom Dingschtalter an dono vun enger méi héijerer Carrière. An do giff d'Formatioun, awer och d'Wäertschätzung, Appréciation, eng grouss Roll spillen. Wien also gemengt huet, hei giff emol endlech beim Staat, bei deenen décke Staatsgehälter Gerechtegkeet antrieden, deen huet sech geiert. Am Géigendeel, esou Propositioune wäerten de Favoritismus fërderen, grad bei deenen héije Carrièren. An am Iwwrege sinn och an deem Pak nei Ureizer virgesinn, fir d'Iwwerwiessele vum Privatsektor bei de Staat ze erliichteren. Wahrscheinlech den Här, esou Leit wéi den Här Fontanet wäerten dann méi Liichtegkeete kréien, hir déck Pai och beim Staat kënne weider ze bezéien. Déi Leit also, déi nach Illusiounen hunn iwwert de sozialen Index, mengen ech, déi mengen, do géif et ëm Gerechtegkeet goen, mussen d'ganz Politik, mengen ech, vun der Regierung kucken, fir ze gesinn an hirem Ensemble, a wat fir eng Richtung dass dat doen geet. D'Konklusioun ass natierlech, dass mer eis dogéint musse wieren. Ech ginn elo hei net op eis Fuerderungen an, déi mer scho gestallt hunn. Der fannt déi och ënner anerem an eiser Broschür, déi do op den Dëscher läit an déi natierlech radikal an d'Géigerichtung gi vun deem, wat hei virgesinn ass.